ሰላም ጤና ይስጥልን እንዴት ናችሁ የአሬክስ መስፍን የዩቲዩብ ተከታታዮች ነው እንግዲህ በዛሬ ዕለት ደግሞ ስለ ጋስትሮኢንተስታይናል ኢንፌክሽን እዛ ላይ ማኖች የትኞቹ ባክቴሪያዎች እንደሚገኙ በስፋት የምንዳስስበት የምናይበት ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ እንግዲህ ለዩቲዩብ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ ላይክ ሼር ማድረጋችሁን አትርሱ። ስለዚህ ቀጥታ ወደ ቲዩቶሪያሉ እንገባለን ማለት ነው። ስለዚህ እንግዲህ ስለ ጋስትሮኢንተስታይናል ትራክት ኢንፌክሽን ነው ዛሬ በስፋት የምንነጋገረው። ምክንያቱም እዚህ ላይ እንግዲህ ባክቴሪያሎች ስፔሻሊ ግራም ኔጋቲቮች አሉ፣ እንዲሁም ደግሞ ግራም ፖዚቲቮች አሉ። ስለዚህ የትኞቹ ናቸው በብዛት ሊገኙ የሚችሉት ለነዚህ ባክቴሪያሎች የትኛው ነው ድራግ ኦፍ ቾይስ ትሪትመንት ሊሆን የሚችለው የሚለውን በስፋት እንዳስሳለን። ስለዚህ እንግዲህ እዚህ ላይ እንግዲህ ጋስትሮኢንተስታይናል ኢንፌክሽን አመንግ ይላል more common cause of morbidity እና mortality ከሚያመጡት in the world ላይ ትልቁን ኮንትሪቢዩሽን ከሚጫወቱት GIT የኢንፌክሽየስ ዲሲስ ብለን እንጠራቸዋለን። ሞርቢዲቲ እንግዲህ ሞር ከዲሲስ ጋር ሪሌትድ የሆነ ነገሮችን ከሚያጠናው ጋር ከሚያሳየው ጋራ ነው። ኢንዲኬት ከሚያደርገው ሞርታሊቲ ደግሞ ሪሌትድ ዊዝ ዴዝ ነው። ከዛ ጋር ተያይዞ ከጂአይቲ ላይ ጂአይቲን አፌክት የሚያደርጉ ባክቴሪያሎች ወይም ሞርቢዲቲን ኢንዲዩስ የማድረግ አቅም አላቸው፣ አሊያ ደግሞ ሞርታሊቲን ኢንዲዩስ ያደርጋሉ። ስለዚህ ሞርቢዲቲ ደግሞ ከመጣ ደግሞ በቀላሉ ሞርታሊቲ እንደሚመጣ ነው እንግዲህ የሚያሳየ ማለት ነው። ሞስት አር ኮስድ ባይ ቫይረስ ነው። ስለዚህ እንግዲህ እዚህ ላይ የሚከሰቱት ቫይረሶች አሉ፣ እንደገና ደግሞ ባክቴሪያዎች አሉ። ግን አብዛኛው ተብሎ የሚታሰበው ቫይረሶች ናቸው ጂአይቲ ላይ ሊከሰቱ የሚችሉት አዘርዛን ኦርጋኒዝምስ ነው የሚለው ከሌሎቹ ሪላቲቭሊ ሲነጻጸሩ። ኢን አንደር ዴቨሎፕድ ኤንድ ዴቨሎፒንግ ካውንትሪ አኪዩት ጋስትሮንተራይተስ ኢንቮልቪንግ ዲሃሪያ፣ ለምሳሌ ዲሃሪያ ይኖራል። ሊዲንግ ኮዝ ኦፍ ሞርታሊቲ ከሚያመጡ ውስጥ ትልቁን ድርሻ የሚጫወተው ስፔሻሊ እንግዲህ ዲሃሪያ ላይ ነው። ዲሃሪያ ሲባል እንግዲህ በተለያየ መንገድ ዲሃሪያ ሊመጣ ይችላል። ለምሳሌ ኢቨን ብሮድ ስፔክትረም አንቲባዮቲኮቹ የምንጠቀም ራሱ ከሆነ የዲሃሪያን ዴቨሎፕ የማድረግ አንዱ ሳይና ሲምፕተሞቹ ከሚታወቁት ከሚገለጹ ውስጥ መካከል አንድ ነው። እንዲሁም ደግሞ ብዙ ባክቴሪያ ለምሳሌ ቪብሪዮ ኮሎሪያ ለምሳሌ አንዱ መገለጫው ዲሃሪያ ነው ማለት ነው። እንዲሁም ደግሞ በተለያየ መንገድ ነው ዲሃሪያን ሊያመጡ የሚችሉ። ስለዚህ ትልቁን ኮንትሪቢዩሽን የሚጫወተው ከሞርታሊቲ ጋር የሚያያዘው ግን ዲሃሪያ መሆኑን እንዳትረሱ። ስፔሻሊ እንግዲህ ይሄ ኢንፋንትና ቺልድረን ከ5 ዓመት በታች ለሆኑ ላይ በስፋት እንደሚታይ ነው የሚናገረው ማለት ነው ጥናቱ። እንዘይኑ ዩናይትድ ስቴትስ ለምሳሌ በዩናይትድ ስቴትስ እናስ ኤግዛምፕል ስንወስድ የግድ መግለጽ ስላለብን ኤፒዲሚዮሎጂ ነው። 179 ሚሊዮን ፒሪዮድስ አኪዩት ጋስትሮኢንተራይተስ ኢች ይር ነው። ስለዚህ 179 ሚሊዮን ያህሉ ለዚህ ያህል የመጋለጽ አቅም አላቸው። ስለዚህ ኮዚንግ ኦቨር 600,000 ኦልሞስት 600,000 ሆስፒታላይዜሽን ኦቨር 5,000 ደግሞ ዴዝ ይፈጠራል ማለት ነው። አስቡት። ሊጠቁ የሚችሉ 179 ሚሊዮኖች ናቸው። ከ179 ሚሊዮን ውስጥ ደግሞ 600,000 ያህሉ ወደ ሆስፒታል ይገባሉ። ከዛ ውስጥ ደግሞ 500 ያህሉ እንደሚሞቱ ነው። ስለዚህ ከማን ጋራ ነው እንግዲህ ይሄ ጋስትሮኢንተራይተስ ብለን ምንጠራው አኪዩት ጋስትሮኢንተራይተስ ጋር ሚያዝ ነው። ፐብሊክ ሄልዝ ሜጀር ሰች አስ ክሊን ወተር sanitation facility as well as quality control of commercial product are important for the control of most enteric infection። ስለዚህ ለዚህ ደግሞ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን የሚጫወቱት እንግዲህ የስፔሻሊ ከወተር ጋር የሚያያዙ አሉ። እንዲሁም ደግሞ ከኛ ጋራ ሳኒቴሽን ኢፌክት ካላቸው ጋራ ከነዛ ጋራ የሚያያዝ አቅም አለው። እንዲሁም ደግሞ ማርኬት ላይ ካሉት ከምንጠቀማቸው ፕሮዳክቶች እንግዲህ ስፔሻሊ ታሸጉ ሚሆን ያልታሸጉ ከነዛ ጋር የሚያያዘው የሚመጡ የሚችሉት ኢንፌክሽን ኢንዲዩስ ከሚያደርጉት መካከል ውስጥ እነሱ ስለሆነ እነዛም ላይ ጥንቃቄ ማድረግ አለብን። ስፔሻሊ ዲዩቱ የሳኒታሪ ፉድ ሃንድሊንግ ላይ ትልቅ ጥንቃቄ እንደሚያስፈልግ ነው እንግዲህ የሚያወሩት እንደ ፕሪፓሬሽን ፕራክቲስ ሲግኒፊካንትሊ ዲክሪዝ ዘ ኢንሲደንስ ኦፍ ኢንተሪክ ኢንፌክሽን። ስለዚህ እነዚህ ላይ ትልቅ የኳሊቲ ኢሹ ካለ ስፔሻሊ ፉድ ሃንድሊንግ ላይ ስፔሻል ሃንድ በተለይ ሳኒታይዝድ በሆነ መንገድ የምንይዛቸው ከሆነ ጋስትሮኢንተስታይናል ኢንፌክሽኖችን በቀላሉ ሬዲዩስ የማድረግ አቅም ይኖራል። ስለዚህ ማርኬት ላይ ያሉትን በቀላሉ እነዛ ፕሮቴክት ማድረግ የምንችል ከሆነ ኢንፌክሽየስ ዲሲሶቹ በቀላሉ እኛን የመያዝ አቅማቸው ዝቅተኛ ነው ማለት ነው። ሶ ሪሃይድሬሽን አንቲሞቲሊቲ ኤንድ ፕሮባዮቲክ ቴራፒ ይላል። ስለዚህ ትሪትመንት ኦፍ ዲሃይድሬሽን ኢንክሉድስ
ሪሃይድሬሽን እንደሚያስፈልግ ነው። ዲሃይድሬሽን እንግዲህ ላክ ኦፍ ፍሉድ ነው። ስፔሻሊ ላክ ኦፍ ፍሉድ ስንል እንግዲህ ውስጣችን ያሉት የፍሉድ የሚጠቀሙት ሲስተም ኦርጋኖቻችን ይህንን የሃይድሬሽን በቂውን ሃይድሬሽን ሲያጡ ዲሃይድሬሽን ብለን እንጠራቸዋለን። ስለዚህ ለእነዚህም ደግሞ ዲሃይድሬሽን ካለ አሴ ትሪትመንት የምንጠቀማቸው ሪሃይድሬሽን ማድረግ ነው ማለት ነው። ይሄ ማለት ሪፕሬስም ለምሳሌ ኤሌክትሮላይቶች ብዙ ሉዝ የምናረቅ ነው ኤሌክትሮላይቶችን ሪፕሌስመንት መጠቀም ነው ማለት ነው። እንደ ኮንቲኔሽን ፎር ኖርማል ፊዲንግ እንዲሁም ደግሞ የምንጠቀማቸው ምግቦችንም ኖርማል ፊዲንግ ስፔሻሊ ሃይ ኤሌክትሮላይት ኮንተንት ያላቸው ምግቦች ብንጠቀም በጣም የተሻለ ነው። ምክንያቱም ዲሃይድሬሽንን በቀላሉ ትሪት ማድረግ ስለሚኖርብን ይሄም ደግሞ አንዱ በዲያሪያ ከሚከሰቱ ውስጥ ነው። ጋስትሮኢንተስታይናል ኢንፌክሽን ውስጥ ደግሞ ትልቁን ድርሻ ሞርታሊቲ ኢንዲውስ የማድረግ የሚታወቀው ዲሃይድሬሽን ስለሆነ ማለት ወይም ደግሞ ዲሃሪያ ሆኖ ስለታወቀ ያን ዲሃሪያ ደግሞ ብዙ ኤሌክትሮላይቶች ሉዝ ስለምናደርግ ነው። ፍሉድ ሪፕሌስመንት ኢዝ ዘ ኮርነርስቶን ኦፍ ዘ ቴራፒ ነው። ዲሃሪያ ሪጋርድለስ ኦፍ ዘ ኢቲዮሎጂ ስለሆን ስለሚለው እንግዲህ የሚያሳየው ፍሉድ ሪፕሌስመንት ኢትስ ሞስት ኢምፖርታንት ዋን ማለት ነው። ሶ ኢኒሻል አሰስመንት ኦፍ ፍሉድ ሎስ ኢዝ ኤሴንሻል ፎር ሪሃይድሬሽን weight loss is a most relevant means of determining the extent of water loss ነው። ስለዚህ water እንግዲህ water is almost እንግዲህ our bodyያችን እንግዲህ ከ60 በላይ ፐርሰንቱ ኮምፖስት የሆነው እንግዲህ ከቦዲ ፍሉድ ከተለያዩ ፍሉዶች ነው። ስለዚህ ፍሉዶች ስለሆኑ እነዛ ፍሉዶች ደግሞ እየቀነሱ ሲመጡ የነዛ ደግሞ one of the indicator weight loss ነው ማለት ነው። ስለዚህ weight loss ላይ እንግዲህ ትልቅ ጥንቃቄ ያስፈልጋል ነው የሚለው። ክሊኒካል ሳይንስ ሰች አስ ቼንጅ ኢን ስኪን ታይገር ነው። ስለዚህ ቆዳችን እንደሚቀያየረው ነው። እንደ ሳንከን ኤስ አይኖቻችንም ድራይ ሙከስ መንበር ሙከሶቻችንም በቀላሉ የመድረቅ አቅም አለ። ምክንያቱም there is lack of fluid in our body ስለሆነ ማለት ነው። another decrease tearing ይላል። ምክንያቱም it is related with fluid and a decreased urine output, altermentation, and a change in vital sign can help in determine approximate deficit መኖሩን በቀላሉ አይደንቲፋይ ማድረግ እንችላለን። ምክንያቱም ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን የሚጫወቱት ፍሉዶች እንግዲህ ብዙ ነገሮች ነው። በውስጣቸው ብዙ ኤሌክትሮላይቶች ናቸው። እያንዳንዳችን ኢቭን ከብሬናችን ጋራ ኢቭን ኮሚኒኬት ሊያደርጉ የሚችሉ ፍሉዶች ትራንስፖርት በሚያደርጉት ኤሌክትሮላይቶች አማካኝነት ነው። well the necessary component of oral rehydration salt ORS ብለን የምንጠራው includes እንግዲህ በውስጣቸው ስፔሻሊ ግሉኮስ አለ፣ ሶዲየም አለ፣ ፖታሲየም አለ፣ እንዲሁም ደግሞ ወተር አለ። ስለዚህ እነዚህ ፎር ኮምፖነንቶች ውስጥ it is a mandate for avail in the oral rehydration salt ውስጥ መኖር አለበት። so ORS should be given in small frequent volume 5 ml every 2 to 3 minutes in the teaspoon or one syringe ነው። ይሄ እንግዲህ ሪከመንድ የሚደረግበት ነው። ሲቪርሊ ዲሃይድሬትድ ፔሸንት ሹድ ቢ ሪሰስቴትድ ኢኒሻሊ ዊዝ ላክቴት ሪንገር ሶሉሽን ፎር ኖርማል ኢንትራቬነስ አይቪ ሶሉሽን ይላል። ስፔሻሊ እንግዲህ ሲቨር ዲሃይድሬትድ ከሆነ ሞር ኤሌክትሮላይት ካሉት ላርጅ ቮሉም ፓሬንተራል ብለን ከምንጠራቸው ስፔሻሊ ኖርማል ሳላይን አለ፣ ዴክስትሮስ ኢን ወተር አለ፣ እንዲሁም ዴክስትሮስ ኢን ኖርማል ሳላይን አለ፣ እንዲሁም ደግሞ ሪንገር ላክቴት አለ ወይ ሃርትማን ሶሉሽን ብለን የምንጠራው። ሶ ዘ ሃርትማን ሶሉሽን ኦር ሪንገር ላክቴት ኢዝ a drug of choice or a fluid or drip of choice ብለን የምንጠራው ነው። ስፔሻሊ not only for dehydrated including for if the ፈርስት ዲግሪ በርኒንግም ላይ ድረግ ኦፍ ቾይዛችን ብለን ምንጠራው ሪንገር ላክቴት ወይ ሃርትማን ሶሉሽን ብለን ምንጠራቸው ናቸው ማለት ነው። እንግዲህ ሶ early feeding as a tolerated is recommended. age appropriate diet may resume as soon as dehydration is corrected. ስለዚህ the first optionአችን the first ትሪትመንታችን ሊሆን የሚችለው if they have the dehydration ካለ በቀላሉ ዲሃይድሬሽኑን ትሪት ማድረግ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ መጀመሪያ ፈርስት attention የሚያስፈልገው ነው። early initiation of feeding shortness course of diarrhea ነው። initially usually digest food such as banana, pleasure and cereal may be added as tolerated. food high in fiber, sodium and sugar be avoided ነው። ስለዚህ ስፔሻሊ ሃይ ፋይበር ያለባቸው ምክንያቱም ውስጥ ያሉትን ምን የማረግ ፍሉዶቹንም በቀላሉ ምን ያረጋሉ ማለት ነው አብዞርብ የማረግ አቅም ስለሚኖራቸው እነ ሶዲየም ብለን የምንጠራቸው እነ ሱገር እና እነ ፋይበሮች ሪከመንድ እንደማይደረጉ ነው የሚያሳየው። ምክንያቱም እነዚህ
በቀላሉ ፍሉዶችን ከውስጣችን ትሪት የማድረግ የማስወገድ አቅም አላቸው። ምክንያቱም as a treatment of የዲሃሪያል ትሪትመንት ስንጠቀምም እነዚህ መድኃኒቶች እንደምንጠቀም ነው የሚያሳይ። well anti-motility drugs such as Diphenhydramine and loperamide offer symptomatic relief in patients with watery diarrhea by reducing the number of stool ነው። ስለዚህ ይሄ እንግዲህ symptomatic relief ነው ሊያመጣ የሚችለው ማለት ነው። especially Diphenhydramine ብለን የምንጠራውና እንዲሁም ደግሞ loperamide ብለን የምንጠራቸው መድኃኒቶች በተወሰነ መንገድ ከስቱል ጋር ያተያዘውት ነው anti-motility drug ተብለው ስለሚጠሩ so anti-motility drug are not recommended in patients with many toxin mediated dysenteric diarrhea ካለበት recommend እንደማይደረግ ነው። ምክንያቱም this dysentery diarrhea means blood content diarrhea ነው። this is water diarrhea ነው። for water diarrhea ከሆነ motility ጋር ተያያዥነት ሊኖረው የሚችል ከሆነ ያንን ትሪትመንት ልንጠቀም እንችላለን። ያም ሊሆን የሚችለው use for relief of symptomatic only, but if the patient have dysenteric diarrhea doesn't recommend loperamide and Diphenhydramine ብለን እንጠራቸዋለን። that mean enterohemorrhagic Escherichia coli pseudomembranous colitis or shigellosis several systematic review on the meta-analysis have shown overall reduction in the duration of by approximately 17 to 30 hours with the use of probiotics ብለን እንጠራለን። the data do not clearly define type dosage of probiotic treatment that would result in clinical benefit ነው ግን as a treatmentዎች ግን እንደምንጠቀማቸው ነው። well bacterial infections ስንል እንግዲህ bacterial antibiotics are not essential in treatment of most mild diarrhea and empirical acute GI infection may result in unnecessary antibiotics ስላል so enterotoxigenic or cholera like diarrhea አለ። ለምሳሌ vibrio cholera one is the sero group that most often cause human epidemic and pandemics. Four mechanism of transmission have been proposed: animal reservoir, chronic carrier, asymptomatic or mild disease victim and water reservoir ናቸው። በእነዚህ አማካኝነት enterotoxigenic or cholera like diarrhea may happen ሊሆን ይችላል። ይሄ እንግዲህ it is the most pandemic not only pan it is the most serious it is first give attention ከመስፈልጉት ውስጥ የኮሌራ ላይክ ዲሃሪያ በጣም ወሳኝነት አለ ማለት ነው። most pathology of cholera is thought to result from enterotoxic that increase cyclic adenine monophosphatoችን mediate secretion of chloride ion into the intestinal lumen which result isotonic secretion or primary in small intestine exceeding the absorptive capacity of the intestinal tract primary in the colon line affect ሊያደርግ የሚችለው so clinical assessment of degree of dehydration in children based on percentage of body loss especially the most attention will be or most of the diarrhea infant and younger children younger than 5 years ላይ ነው በብዛት ሊከሰት የሚችለው ማለት ነው so variable ለምሳሌ blood loss normal ይከሰታሉ minimal no dehydration እነዚህ ነገሮች ይኖራሉ mild to moderate loss of body weight ካለ severe especially 10% greater than 10% loss of body weight ከሆነ ይሄ ከ3 እስከ 9 loss of body weight ካለ as well as loss of less than 3% body ካለ ለምሳሌ blood pressure is normal to reduce የሆነ significant የሆነ quality of pulse አለ normal እዚህ ጋር ግን severe ላይ በሚሆንበት ሰዓት ሁሉም ነገር እንደሚቀየሩ ነው የሚያሳየን። ለምሳሌ ኤ ላይ ብናይ ኖርማል እዚህ ጋር ግን ሳንኪን ኦን ኦርቢቲስ ዲክሪዝ ቲርስ እንዲታይ ከሚያደርጉት ናቸው። እዚህ ላይ ደግሞ ዲፕሊ ሳንኪን ኦርቢዲ ነው አብሰንት ቲር ነው። ስለዚህ ሙሉ በሙሉ ምን ሊኖር ይችላል ማለት ነው ቲሮች ፕሮዲዩስድ ላይ ሆኑ ይችላሉ በቲር ኦርጋን ፕሮዲዩስ ከሚያደርጋቸው ጋር ተያይዞ ምክንያቱም there is no fluid in our body or lack of fluid in our body ስላለ ማለት ነው that is one of manifestation of the lack of absent of fluid መሆኑን ነው የሚያሳየው mouth and tongue is moist ነው ስለዚህ ድራይ ነው እዚህ ላይ moist ይኖራል እዚህ ጋር ግን ድራይ ፓርች ነው ይሄ ደግሞ ትንሽ በጣም እንትን ያለ ነው ከበድ ያለ ነው
ሶ እስኪል ላይ ደግሞ ለምሳሌ ሪኮል ኢን ሰከንድ ነው ይሄንኛውን የተወሰነ እንደዚህ ልጆቻችን ኤክስትሪም ዩሪን አውትፑታችን እዚህ ላይ የተወሰነ ይቀንሳል እዚህ ጋር ሙሉ በሙሉ ይቀንሳል እዚህ ጋር ግን በጣም በጥቂት ብሎ ልናገኝ የምንችለው ሃይድሬሽን ቴራፒ ነን ነው መጀመሪያ ላይ በሁለተኛ ደረጃ ላይ ግን የኦልሞስት ከ3 እስከ 9 ላለው ላይ ይሄን ያህል ፐርሰንት ኤምኤል ፐር ኬጂ መስጠት አለብን እዚህ ጋር ደግሞ ሲቨር ከሆነ it should recommend ኖርማል ሳላይን ኦር ሪንገር ላክቴትን ሪኮመንድ እንዳደረጋለን ሪፕሌስመንት ኦንጎንግ ሎስስ ካለ 10 ኬጂ ቦዲ ዌይት ሴም ነው ተመሳሳይ ነው የሚለን ከዚህ ጋራ ስለዚህ if unable to tolerate ORS administer through nasogastric tube ተጠቅመን ምን እናደርጋለን ማለት ነው administer ማድረግ አለብን ማለት ነው if the patient is severe weight loss ካለ ማለት ነው ስለዚህ የሚያሳየን ይሄንን ነው እንግዲህ ይሄን ብቻ አይደለም even tube or administer 5% dextrose እና in half of normal saline with 20 ml equivalent per liter potassium chloride intravenously it is mandatory replacement ongoing loss ካለ ማለት ነው ወይ recommending for antibiotic therapy ላይ ስንመጣ ደግሞ ፓቶጂኖች አሉ children adult ላይ ምንወስዳቸዋል ለምሳሌ ቀደም ወተሪ ዲያሪያ ብለናል ወተሪ ዲያሪያ ላይ ቪብሪዮ ኮሌራ ለምን ኤሪትሮማይሲን 300 mg per kg per day divided dose every 8 hours orally 3 times for 3 days እንሰጣለን ማለት ነው ህፃናት ከሆነ አዳልት ከሆነ ደግሞ ዶክሲሳይክሊን ነው እዚህ ጋር ማሰብ ያለባችሁ ለችልድረን የትኞቹ ሴቨስት ድረግ ናቸው ለአዳልት የትኛውን ነው የሚለው በዚሁ ማያስ ትችላላችሁ ስለዚህ ዶክሲሳይክሊን ለአዳልቶች በጣም ፕሪፈረብል ኦልተርኔቲቭ እና ቴትራሳይክሊክ ኮኖችን እና ኤሪትሮማይሶችን መጠቀም እንችላለን አስዌላስ አዚትሮማይሲን ኤሪትሮማይሲን ቴትራሳይክሊን ድረግ ኦፍ ኦልተርኔቲቭ ኦር ሰከንድ ቾይስ ድረግ ብለን የምንጠራቸው ናቸው ኢንተሮቶክሲጀኒክ ኤስተርሻ ኮሊያ ብለን የምንጠራው ደግሞ አዚትሮማይሲን ፎር ቻይልድረንስ ድረግ ኦፍ ቾይስ ናት የሚያሳየን ኤንድ ሴፍትራክዘን ጨምርም ለዚህ እንደምንጠቀም ነው እንግዲህ ፎር ቺልድረን ኢንተሮቶክሲጀኒክ ሪሴሻ ኮሊ ከሆነ ስፔሻሊ ሪሌትድ ዊዝ ዋተሪ ዲያሪያ ሲፕሮፍሎክሳሲን 750 mg orally daily cipro is available and rifa especially azithromycin is drug of choice rifaximin is not available in our country but is at guidelines will be recommended ነው ይያለን ያለ ማለት ነው እንግዲህ ይሄንን ነው ዲሴንተሪክ ዲያሪያ ከሆነ but in watery diarrhea ላይ ተጨማሪ ማን እንጠቀማለን ማለት ነው ሎፕራማድ እና ዳይፈኖክሲሌት ለምንጠራቸው መድኃኒቶችን በመጠቀም it may reduce the symptomatic related issue by using of diphenoxylate and loperamide dysentery diarrhea ደግሞ Shigella species and salmonella as well as non-typhoidal ነው ስለዚህ azithromycin drug of choice and ceftriaxone drug of choice for children and salmonella ceftriaxone is drug of choice as well as azithromycin also drug of choice but in adult when going to adult treatment ciprofloxacin it is drug of choice and levofloxacin as well as alternative azithromycin is as a drug of second choice ናቸው ማለት ነው ስለዚህ ciprofloxacin እዚህም ጋር ቾይዛችን ነው እንደገና ደግሞ if the patient is immunocompromised patient duration should be increased to 1 days for both fluoroquinolones and azithromycin recommended እናደርጋለን ማለት ነው ፓቶጂን ለምሳሌ ካማይሎባክተር ከሆነ children ላይ still azithromycin and ceftriaxone azithromycin a drug of choice and erythromycin is drug of choice ማለት ነው for campylobacter infectious related diarrhea and Yersinia species Clostridium difficile ብለን የምንጠራቸው ይሄንንም ሺጎሎሲስ ትሪት ሺጎሎሲስ ነው ሺጎሎሲስን ትሪት ባደረግናቸው መንገድ ነው ሜትሪንዳዞል Clostridium difficile እንግዲህ ምክንያቱም this is related with anaerobic bacteria ነው ስለዚህ Clostridium difficile it survive for long time without use of oxygen ማለት ነው or absence of oxygen ለረጅም ጊዜ መቆየት አቅም ስላለ for those treatment ደግሞ metronidazole is a drug of choice ነው and as well as vancomycin is also used for an anaerobic bacteria so Clostridium difficile is treated by metronidazole and vancomycin for adult is mild to moderate to disease metronidazole is also drug of choice and vancomycin if the severe disease happen may be used vancomycin an alternative ደግሞ rifaximin 400 mg orally እና ፊዳክሶፍሚሲን ብለን የምንጠራቸው እንጠቀማለን
and travel diarrhea ደግሞ prophylaxis የምንጠቀመዋለን treatment የምንወስደዋለን if the patient is used for travel diarrhea prophylaxis norfloxacin is a drug of choice and ciprofloxacin but if for treatment ciprofloxacin is drug of choice now levofloxacin drug of choice rifaximin drug of choice azithromycin drug of choice and for treatment ማለት which the travel diarrhea ማለት ነው so for high risk patient only consider based on the treatment regimen ማለት ነው so incubation period for Vibrio cholera is 1 to 3 days ነው incubation period ከአንድ እስከ 3 ቀን ነው ሊከሰት የሚችል ተብሎ የሚታሰበው ማለት ነው cholera is characterized by spectrum from the symptomatic state to the most severe typical cholera syndrome patient may have lost up to 1 liter of isotonic fluid every hour ስለዚህ በአንድ እንትን ውስጥ 1 ሊትር ያህል ሉዝ እናረጋለን ምን ያህል danger እንደሆነ አስቡት when this is related with cholera infectious so onset of the diarrhea are apparent in the following rapidly sometimes present vomiting so if fever occur in less than 5% of patients in the most severe state this disease can progress to death matter 2 to 4 hours not treated ስለዚህ ኮሌሪያን ከ2 እስከ 4 ሰዓት ውስጥ ትሪት ማናረጋው ከሆነ በአንድ ሰዓት ውስጥ ያህል 1 ሊትር ፍሉዶችን ከሰውነታችን ስለምናወጣ በቀላሉ ትሪት ካላደረግነው ቶሎ ብለን ትሪት ካላደረግነው በቀላሉ ከ2 እስከ 4 ባሉ ጊዜያት ውስጥ ኖት ለረጅም ጊዜ ላይ ሆነ ይችላል ስለዚህ በቀላሉ ዴስ ሃፕን ሊያረግ ይችላል ነው የሚለው ስለዚህ ሞታል ነው በቃ ስለዚህ ከነዚህ ሰዓት ውስጥ ከደረሰ the goal of treatment is rapid restoration of fluid losses ነው wow correction of metabolic acidosis and replacement of potassium deficiency is mandatory for treatment related with Vibrio cholera the manifestation of the treatment for cholera consists of fluid and electrolyte replacement with ORS to restore fluid and electrolyte losses no rice based rehydration formulation are the preferred ORS for cholera patient in patient who cannot tolerate ORS IV therapy with ringer lactate can be used ነው የሚለው antibiotic are not necessary in most cholera cases no in severe cases antibiotic shortens the duration of diarrhea ነው የሚያደርግልን decreases the volume of fluid lost and shortens the duration of the carrier state a single dose of oral doxycycline is preferred agent ነው ስለዚህ ብዙም antibiotic ለኮሌራ እንደማንጠቀም ነው የሚያወራው ግን doxycycline ግን ለተወሰነ ጊዜ መጠቀም እንችላለን in children in pregnant women erythromycin and azithromycin may be used ነው ስለዚህ but if the patient is child or if the patient is pregnant we will use erythromycin azithromycin as the first dose in the area of high tetracycline resistant fluoroquine are effective ነው ስለዚህ tetracyclinoች resistance happen አደረገ ብለን ካሰብን fluoroquinol drug of choice especially ciprofloxacin norfloxacin gatfloxacin is a drug of choice if the tetracycline resistance ከሆነ ማለት ነው so the part 1 is end for today we will continue tomorrow part 2 if ስለዚህ እንግዲህ እናንተ ቲዩቶሪያል አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ ላይክ ሼር ማድረጋችሁን አትዘንጉ ስለዚህ እንግዲህ በዚህ በጋስትሮኢንተስታይናል ኢንፌክሽን ላይ አብዛኛውን እንግዲህ የተወሰኑትን በደረጃ ያህል ለመዳሰስ ሞክረናል ማለት ነው ስለዚህ እንዴት ነው ትሪትመንቱ መሆን ያለበት ቤት ነው መከናወን ያለበት የሚለውን በስፋት ለመዳሰስ ሞክረናል እንግዲህ እስካሁን ድረስ ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ ይቆየን